Prosesu aprendizajen iha Departamentu Ensinu de Língua Portugeza paradu, tanba dosente na'in 11 reforma ona. Sesta ne'e, Asosiasaun Akadémika Estudantil Departamentu Ensinu de Língua Portugeza iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hala'o konferénsia imprensa kona-ba dosente na'in 11 ne'ebé reforma ona, mak daudaun ne'e estudante sira seidauk tuir prosesu aprendizajen tanba la iha dosente. Seidauk bele tuir prosesu aprendizajen tanba menus profesór iha Departamentu Língua Portugeza, maske kalendáriu akadémiku husi universidade nian, aula hahú iha dia 16 fulan Fevereiru tinan 2022. Estudante Departamentu Ensinu de Língua Portugeza to'o oras ne'e seidauk bele halo planifikasaun ba sira-nia fixa planifikasaun do estudu. Tolu, oráriu ba estájiu no peskiza ladauk serteza ba estudante sira. Mezmu estudante sira livre ona teoria. Kazu ida-ne'e tanba la iha profesór sira atu akompaña estudante sira. Haat, difikulta estudante finalista sira ne'ebé iha hela prosesu atu ba ezame monografia no iha posibilidade boot la iha graduasaun husi estudante husi Departamentu Ensinu Língua Portugeza nian iha primeira faze. Ho razaun sira iha leten ne'e, nia kauza loloos maka menus profesores. Profesór iha Departamentu Língua Portugeza hamutuk na'in 14. Husi totál ida-ne'e, profesór ida hala'o hela nia kursu doutoramentu iha Brazíl, na'in 11 maka notifikadu ona hanesan profesores reformadu. No hela na'in ida de'it maka hala'o nia funsaun iha departamentu hanesan vise-diretora iha dia 16 fulan Fevereiru tinan 2026. Liuhusi reuniaun nivel asosiasaun estudantil ho magnífiku reitór. Maibé, ladauk iha klarifikasaun serteza. Senadu Asosiasaun Akadémiku Estudantil Fakuldade Edukasaun Umanidade husu ba universidade atu halo rekrutamentu ba dosente foun ne'ebé ho kualidade no labele pratika familiarizmu iha prosesu rekrutamentu ne'e. Lei de númeru 9/2025 ne'e sai tiha ona iha tinan kotuk. Ho mal jestaun tanba saida maka parte universidade no parte fakuldade lakohi toma responsavel lalais ba ida-ne'e. No ikus mai afeta ba estudante sira mak sakrifika. Tanba ne'e ami ezije ba parte universidade no mós parte fakuldade atu toma responsavel ne'ebé mak sériu ba problema ne'ebé mak estudante fakuldade no estudante Departamentu Língua Portugeza hasoru. Ida, primeiru, ami lakohi buat ida partidarizmu, familiarizmu. Tanba ho situasaun urjente, orsida bele hamosu fali partidarizmu. Maske dehan rekursu la iha, maibé labele promove familiarizmu iha kampus Liceu. Ba rekruta profesór sira, seidauk hetan despaxu ba profesór sira ne'ebé maka atu mai hanorin iha Departamentu Língua Portugeza. Tanba ne'e maka inisiativa husi asosiasaun nian lamenta ho situasaun sira-ne'e, tanba prosesu aprendizajen ne'e la'o tiha ona iha semana kotuk, iha 16 de fevereiru, aula normál la'o tiha ona. Maibé até agora dia 20 mós prosesu aprendizajen ne'e la la'o. Tanba ne'e maka ami halo karta administrasaun ne'e haruka ba iha fakuldade, fakuldade dudu ba universidade, universidade dudu mai fakuldade. Entaun situasaun sira-ne'e ata ita katak dehan nivel superiór sira-ne'e ego ba malu. Ho problema ne'ebé Departamentu Ensinu de Língua Portugeza enfrenta, jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ho reitór UNTL, maibé reitór okupadu ho servisu seluk. Lamberto da Silva, GMN.